Llyfr Glas Nebo, Darllen 5. Siôn. Mae mam yn dweud mae ysgrifennu fan hyn ydy'r ffordd orau rwan. Chos fod ganddi hi ddim mynydd i dysgu fi. Dwi'n meddwl. Dim y mynydd neu ddim egni. Dwi ddim yn siŵr pa un. Neu os oes na wahaniaeth. Roedd hi wedi bod yn eistedd gyda fi am awren bob bore. Yr awren pan mae Dwynwen yn cysgu. Pethau fel adio a dallen. Dim fel oeddwn ni'n gwneud yn yr ysgol, dim graffiau na tablau na dim byd fel na. Roedd hi'n fy nghael i dallen llyfrau ac wedyn i ysgrifennu amdanyn nhw. Ac roedd hi'n marcio nhw efo beiro coch yn dweud lle o'n i wedi camdreiglo neu ddweud rhywbeth twp. Ac wedyn ar ôl adio a thynnu, doedd na ddim maths ar ôl i wybod. Roedd hi'n dechrau poeni. Am y beiros hefyd, achos fod hi ddim isio iddyn nhw i gyd redig allan o inc. Sgen i'm ddim byd arall i ddysgu chdi, Siôn, medde hi ddoi. Sam pwynt cario ymlaen fel ma. Roedd hi newydd darllen drwy'r hyn ro'n i wedi ysgrifennu am ryw lyfr romantus am ddyn a dynes yn cwrdd ar dren. A dwi'n meddwl bod na rhywbeth wedi clicio ynddi hi. Felly, mi ddwedodd hi, cyn belled y mod i'n treulio awran yn ysgrifennu bob dydd, doedd hi ddim am swnio'n arna i eto. Roedd hi wedi cael y llyfr yma ar ôl torri mewn i dŷ yn Nebo, a mynd drwy droriau desg fach. Fel arfer, dim ond y pethau gwirioneddol defnyddiol dyn ni eu cymryd, fel matches neu wenwyn llygod neu llyfr Cymraeg. Ond fe ddaliodd y llyfr nodiadau yma yn ei dwylo, a'i droi o drosodd sawl gwaith cyn ei roi yn ei bag. Gei di hwnna, meddai wedyn, ar ôl cyrraedd adre, i sgwennu dy hanes. Llyfr Glas Nebo, meddwn wrth wenu, a chymryd y llyfr o'i dwylo. Roedd y tudalennau'n wag ac yn lan, fel diwrnod newydd sbon. Be? Gofynnodd mam mewn pemleth. Fatha llyfr di-cyfyrddin a llyfr coch hergest. Fel na roedden nhw'n dweud yn yr hen ddyddiau. Ro'n i wedi darllen amdanyn nhw mewn llyfr am hanes Cymru. Llyfr pwysig oedd yn deud rhywbeth am hanes ein gwlad ni. Ac mae rwan yn rhan o hanes, yn dydi? Glas tywyll ydy siaced o, bron iawn yn ddi. Dwi wedi sgwennu llyfr Glas Nebo yn fawr ar y clawr. Dydy o ddim yn edrych fel llyfr pwysig, ond dim ond geiriau ydy pob llyfr, yn y dechrau ac yn y diwedd. Ar ôl hynny, dyma fi'n cadw'r llyfr ar y silff uchaf rhag ofni Dwynwen cael gafal arno fo, a mynd ar tôl lean-to i drio trwsio'r gornel fach sy'n gollwng. Fysach chi ddim yn meddwl, ond mae yna lot o ddŵr yn gallu dod i mewn trwy twll bach fel na. Dim ond lwmp bach o glai oedd angen, ac wedyn sgwar bach o tarpolin ar ben hwnnw, tua 2 fodfedd sgwar. Fedrwn ni ddim ond defnyddio un hoelen, achos does na ddim llawer ar ôl gyda ni. Ond mi wneith y tro am rwan. Mi ddechreuodd Dwynwen grio, ac mi aeth mam i'w nôl hi o'r cryd. Mae'n uffern o olygfa o ben lean-to. I lawr am Gynarfon, rydych chi'n gallu gweld tyrau'r castell fel danedd yng nghanol dre, ac wedyn y fennau a Sir Fôn. Dwi ddim yn cofio i mi fod i Sir Fôn erioed, ond mae mam yn dweud mod i wedi bod sawl tro pan o'n i'n hogyn bach. Roedd na lefydd braf i fynd am dro, medde hi, a traethau del i fynd i drochi'r traed pan oedd hi'n heulog. Ro'n i'n meddwl am hynny, ddoi o ddister ben lean-to, yn sbïo allan, ac yn gweld ynys Llanddwyn a'r môr, a'r holl goed a cheiau a brwgaid oedd rhyngddo ni a'r dŵr.
Roedd hi'n uffern o ddiwrnod oer ddoi, digon oer i wneud i'n ngheg i stemio fel eira mewn sosban. Ond roedd hi'n gallu meddwl am y bobl salwm, bechod, yn mynd i lan y môr yn ei ceir crand ac yn eistedd yno drwy'r dydd, efo dim byd i wneud. Roi ei trad yn y dŵr a bit y picnic. Nes i drio peidio meddwl gormod am y bobl na, bechod. Wedyn, nes i glywed mam yn dod allan efo Dwynwen wedi ei chlymu ar ei bresti, a mi ddoes i lawr i'r ysgol. Roedd yna ddigon i wneud heb wastio amser yn meddwl am Sir Fôn a hen ddyddiau. Mae tŷ ni yng nghanol lle wedi marw. Hynny yw, mae yng nghanol unlle, a neb yn dod yma byth. Neb yn dod i'n gweld ni. Wel, neb just iawn. Yn yr hen ddyddiau, roedd yna ŵr a graig yn byw yn y tŷ bach o'r enw Sunningdale. Rhyw 70 cam o'n lle ni. Ond pan ddigwyddodd y terfyn, doedd hi ddim yn hir nes iddyn nhw fynd i ffwrdd. Yr un fath a phawb arall. Be di Sunningdale? Gyfynais i mam rhyw dro ar ôl bod yn yr ardd yn busnesu. Enw goc, atebodd hithe. Gad ti lonydd i'r lle na, Sionin. Dyn ni ddim yn berchen arno fo. Dwi'n meddwl mod i'n cofio Mr. a Mrs. Thorpe, ond fedra i ddim bod yn siŵr. Roedd e'n foi tal efo gwallt gwyn a spectols, a hithau'n ddynes fach denau a syth. Ac yn edrych i fyw eich llyged chi, pan oedd hi'n siarad. Mae Sunningdale yn union fel wnaethon nhw gadael e. Heblaw mod i wedi bod yn plannu yn ei gardd nhw, ac wedi torri rai o'r coed nhw i wneud coed tân. Dwi eisiau mynd mewn i'w tŷ, i weld beth sy yna. Ond mae mam yn dweud na. Am ryw reswm, mae hi'n rhyfedd am Sunningdale ac am Mr. a Mrs. Thorpe. Y gwir yw, mae'n siŵr ei bod nhw wedi mynd am byth. Roedden nhw'n hen. Yn ddigon hen i stopio gweithio a gwneud dim byd heblaw chwarae golff a thyfu coed bach gwirion o'r enw bonsai mewn potiau yn ffenestru'r gegin. Felly, dwi'n reit siŵr bod nhw wedi cael hyd i'w teulu ac wedi penderfynu sticio yn lle bynnag roedden nhw. Yn Lloegr yn rhywle, mae'n siŵr. Heddiw ro'n i'n torri brigau o'i gardd nhw ar gyfer y tân. Roedd hi'n poeri bwrw, a mae'r llif angen ei finio eto. Roedd mam ar waelod y goeden, Dwynwen ar ei brest yn trio siarad, ac roedd mam yn rhoi'r brigau at ei gilydd ar ôl i mi ei torri nhw, i'w gwneud hi'n haws i ni ei llusgo nhw adre. Mae hi'n haws i mi dringo'r coed ac i fyny i'r to a ballu, achos mae mam yn gloff, a mae'n dal i ddringo i to linto efo fi pan mae braf neu serog. Yn eistedd yn y goeden, ro'n i'n gallu gweld trwy ffenest llofft Mr. a Mrs. Thorpe. Llenni efo blodau pinc bach arnyn nhw a gwely wedi ei gywiro yn dyn ac yn daclus. Cwpwrdd dillad gwyn, a bwrdd bach bob ochr i'r gwely, a llyfrau wedi ei pentyru'n uchel arnyn nhw. Tita, Sionin, mi ddaw i'n gawod law go iawn mewn munud, medda mam, oedd yn aros am y brigau. Mi wynes i torri ambell un arall cyn dweud, gyda nhw lot o lyfrau fyny fyna. Wedodd mam ddim byd. A blancedi ar y gwely, dwfe i'w meddwl, a 2 o benydd. Symudais y llif yn araf ac yn galed yn erbyn un o'r brigau trwchus. Di ond ddim byd i wneud efo ni, medda mam yn bendant. Ro'n i'n gwybod y dylwn ni cael fy ngheg wedyn. Dydy mam ddim yn ddynes i dadle efo hi. Am ryw reswm, mae torri mewn i 2 nebon wahanol i dorri mewn i Sunningdale, a fedra i ddim deall pam. Mae ei phen blwydd hi'n 36 mlwydd oed heddiw.
Yr hen galendar sydd gyda ni, yr un o 2019, pan ddigwyddodd y terfyn. Ydyn ni ddim yn gallu bod yn hollol sicr ein bod ni yn y lle iawn, achos fod y dyddiau pan oeddwn ni'n sâl ar ôl i'r terfyn dechrau wedi mynd yn un. Falle ei fod o wedi bod yn 30 neu wythnos neu pythefnos, ond sdim ots. Dyn ni wedi dyfalu lle rydyn ni. Dydy mam ddim yn licio dathlu, ond dwi'n meddwl ei bod e'n beth mawr. 36 mlynedd yn y byd, ac am 14 yr una, dwi di bod efo hi. Mae hi di bod efo fi. Ti di bod efo fi am dreian o dy fywyd, meddwn wrth taflu brigyn tew i lawr ati. Mi aeth mam yn llonydd wedyn, ac edrych i fyny arna i drwy'r dail. Roedd hi gwallt i'w wlyb, ac roedd hi wedi cael ei chotlaw dros Dwynwen. Fedrwn ni ddim ond gweld pen fy chwaer fach yn ei het fflis las. Weithiau, dwi'n meddwl ei bod hi'n amhosib i rywun fod mor drws ac mor hyll a mam. Dwi'n gwybod bod hwnna'n peth creulon i'w ddeud. Mae mam yn cysau pan mae pobl yn cael ei galw yn hyll, hyd yn oed mewn straeon, a dwi'n methu deall hynny. Cyn belled y bod y bobl ddim yn clywed beth yw'r ots. Ond mae mam yn dweud, mae dim ond pobl sy'n hyll ar y tu mewn sy'n gweld pobl eraill yn hyll ar y tu allan. Felly mae'n siŵr mod i'n reit afiach y tu mewn i mi, achos dwi'n gweld mam yn wirioneddol hyll weithiau. Dwi ddim yn gweld lot o bobl, felly falle nad fi ydy'r un gorau i ddweud pwy sy'n hyll neu ddel. Ond dwi'n cofio terfyn. O'n i'n 6 oed wedi'r cyfan, a mae 6 mlynedd yn amser hir i hel atgofion. Ond dwi'n meddwl mod i'n cofio merched yn edrych fel maen nhw ar gloriau rai o llyfrau. Gwefusau mawr pinc, croen llyfn, trws, a gwallt meddal del. Mae mam yn reit wahanol. Mae ganddi rhyw wyneb y maen, efo llygad mawr a cheg fach, a thrwyn sy'n rhy hir i'w wyneb. Mae chorff hi'n dal ac yn gryf, ddim yn dew, ond yn galed iawn i gyd. Dim rannau meddal. Cyn y terfyn, roedd hi'n torri ei gwallt yn fyr ac yn ei liwio'n felyn, ac mae torri gwallt yn draffedd rwan, a does dim posib ei liwio. Mae yn tyfu yn drwchus fel blew ci o gwmpas ei phen, yn ddi-bitch fel nos mis Tachwedd, a mymryn bach o lwyd fel weiars metal drwyddo. Tybed ydw i'n edrych fel mam? Mi wnaeth i edrych arna i am hir, i fyny yn y coed. Ro'n i'n meddwl am funud ei bod i ar fi'n dweud wrtho i am dorri mewn i dŷ Mr. a Mrs. Thorpe wedi'r cyfan. Ond troi ffwrdd naeth hi yn y diwedd. Parablodd Dwynwen yn erbyn ei bron. Mae hi'n mynd yn rhy fawr i gael ei chario. Mi fydda i'n mynd i hela fi nos yn trio dal cwningen neu gath wyllt mwyn i mam cael mymryn o gig ar ei phenblwydd. Mae yna drapiau ar gau datws yn barod. Mi gaiff i benblwydd go lew eleni. Cwningen ddaliais i ddoi. Roedd hi'n gwingo yn y trap pan gyrraeddais i bechod. Felly mi laddais i hi efo nghylleth boced reit sydyn, a dal y gwaed mewn potel. Mae mam yn rhoi'r gwaed fel saws, efo tatws weithiau, achos ei fod yn gwneud i ni deimlo'n gryf. Roedd hi'n gorfod ei yfed o weithiau pan oedd Dwynwen ar ei bron hi bob munud, achos does na ddim posib gwneud llath heb gael lot o fwyd. Weithiau bydde mam yn yfed hanner cwpon ohono fe, a mae'n cyfogi'n syth bin. Mi flingais i'r gwningen a mynd â hi adre, a dweud, "Penblwydd hapus, mam?" O'n i wedi nôl y cerdyn penblwydd yn y bore, ac wedi ei roi o
ar y silff ben tân. Mae yna lun o gar rasio ar y cerdyn a dweud, Happy birthday, 6 today! Wedi ei sgwennu arno fo, ond dim ots. Dyna'r unig un sydd ar ôl. Roedd gen i un 30 cerdyn penblwydd, ond mi fenderfynon ni llosgi'r gweddill ar ôl y terfyn, achos doedd ni ddim yn gwybod dim byd pryd hynny. Dim hyd yn oed sut i hel priciau sych drwy'r haf mwyn gallu dechrau tân yn y gaeaf. Diolch yr air, medde mam a Gwenny. Roedd Dwynwen ar lawr yn chwarae efo tegan neidr, roedd mam wedi ei wneud allan o hen hosan. Mi roes i'r gweningen mewn pot ar y tân. Lle mae'r got? Yn y cwt yn sychu, roedd hi bach yn damp. Nodiodd mam. Dwi ddim yn cofio penblwydd i mam o'r blaen, wel, dwi'n cofio rai diwetha, wrth gwrs, ond dim y rai cyn y terfyn. Ond dwi'n cofio mhenblwydd i fy hun, y gacen a'r cenhwyllau a phapur lapio sgleiniog ar yr anregion, a dwi'n cofio enw'r plant eraill a'i wynebau nhw, nad ydw i'n cofio eu lleisiau nhw na'r ffordd roedden nhw'n symud nac yn chwerthin. Gito, Dewi, Nedw, Ella, Griff, Oliver, Harry, Endaf, Betty, Sŵn, Eloise. Dwi'n siŵr fod na'r fwy na hynny, ond fedra i ddim yn fy miw eu cofio nhw. Dwi wedi trio a thrio, a mwyaf dwi'n trio, lleia dwi'n cofio. Mae fel trio cofio breuddwyd. Dyn ni'n bita'r gwningen efo cnau cyll. Mae e'n anhygoel. Dyn ni'n cadw hanner ar gyfer fori, achos mae yna fwy o gig ar gwningen na fasach chi'n ei feddwl. Yn y nos, ar ôl i Dwynwen fynd i'r gwely, dyn ni'n eistedd i fyny ar ben lintw ac yn edrych ar y sêr am ei bod hi'n noson glir. Ti'n cael hwyl ar y sgwennu, medde mam. A fedra i ddim dweud, a'i datgan neu gofyn oedd hi. Yndw, ond dwi'n meddwl bod angen sgwennu am y terfyn, a dwi ddim yn gwybod digon. Nodiodd mam a meddwl am funud. Roedd y ti'n hogyn bach rhadeg ono. Dyle ti sgwennu, mam. Gawn ni rannu llyfr. Jyst sgwenna be digwyddodd. Roedd hi'n rybys am sgwennu yn yr ysgol. Ti di darllen miloedd y lyfrau hynny, fydde di'n well rwan. A dyma ni'n cytuno. Mam a fi i rannu llyfr Glas Nebo. Hi'n sgwennu am yr hen ddyddiau a'r terfyn, a fyna'n dweud am rwan a sut mae byw. A rydyn ni wedi gaddo ein gilydd i peidio byth a darllen beth mae llall wedi sgwennu. Just rhag ofn. Rhag ofn be, dwi ddim yn siŵr. Heblaw fod rhywbeth yn digwydd i ni, medde mam mewn o chenaid fach dawel, a ddwedais i ddim byd, mod i'n ddeall. Bu tawelwch rhyngddo ni ar awyr am ychydig. Swn i wrth y modd yn cael smog rwan, medde mam. Mae hi'n dweud hynny weithiau yn y nos. Smocio oedd pan oedd pobl stalwm yn rhoi rhywbeth ar y dan yn ei cegau ac yn llyncu'r mwg. Fedra i ddim cofio llawer amdano fo, dim ond yr ogle. Roedd yn gynnes ac yn drwm ac yn hyfryd i ddechrau, ond yn troi'n afiach ar ôl chydig oriau. Dyna fasach chi'n dewis, tasach chi'n cael unrhyw bresant penblwydd tisio. Drychodd mam allan dros i'r fôn a meddwl am y peth. Roedd hi'n ogleuo fel y tu allan. Dim byd, meddai ar ôl ychydig. Faswn i ddim yn dewis dim byd.
Ac mor neis roedd hwnna'n swnio, ro'n i'n gwybod nad oedd yn wir. Achos mae pawb eisiau rhywbeth. Unrhyw beth yn y byd, mam. Hyd yn oed o'r hen ddyddiau. Och, neidiodd, mam. Oce, swn i'n cael bounty. Be? Bounty. Math o siocled oedd y sŵn. Rydw i'n cofio siocled, wrth gwrs, ond dim y math yna. Dwi'n cofio Dairy Milk a Penguin a Milky Bar a Rocky. Roedd y tu mewn yn ddarnau man o gynnau coco i gyd, yn sticky efo siwgr. Ro'n i wastad yn bwyta'r siocled gynta ac wedyn yn symud ymlaen i'r ran ganol. Roedd yr un efo siocled brawn mewn paced glas a siocled du mewn paced coch tywyll. Ydy cnau coco fel cnau cyll? Na, mae gyda nhw flas melys a maen nhw fel dafnau man i gyd wedi sticio at ei gilydd. Mi wynes i difaru wedyn mod i wedi gofyn achos mae mam yn mynd yn dawel ar ôl siarad am yr hen ddyddiau a dydy o ddim yn dawel fel tywelwch gweithio ond yn dawel fel tywelwch lle does dim geiriau sy'n ffitio. Do'n i ddim yn meddwl am y peth sti, meddai ar ôl tipyn. Doedd neb yn gwneud. Jyst cerdded i mewn i'r siop neu garej, ac os oedd bar o siocled neu fag o grisps yn cymryd ein ffansi ni, roeddwn ni'n ei brynu fe. Mae'n ysgwyd ei phen. Hyd yn oed, as oeddwn i ddim yn llwgu. Ond pam? Dyma fi'n gofyn. Dwi ddim yn cofio, mae mam yn ateb. Mae hi'n dawel am funud ac wedyn yn dweud, am ei fod yno, mae'n siŵr.